Tuzing ah tlangtar hon chim ka duhmi cu teinak taktak ti tlangtar ka van duhmi a si. Thla chung ka zaw i ka cei ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka zaangfah, a ka damter. Atu ah zumtu hawikom dawt he hna a thawngṭha i hrawmṭi kho dingin caan a ka pek tikah hin Pathian cungah kai lawm tuk. Cun ka dam lo chungah thlacamnak in dawtnak in a langhtertu nan dihlak cung zongah ka lung ai lawm fawn ti kha lunglawmhnak hmasa ah hun langhter ka van duh. Minung hi ho paoh kan nunnak ah teinak timi hi kan duh dih. Cu teinak ruangah cun dohmi hi kan ngei cio hna. Cu teinak caah dohmi kan ngeihmi ah hin ral phun hnih a um i kan dohmi ah ral phun khat cu mithmuh lenglang i ral le cun ral phun khat cu mithmuh lo ral ti kha a um. Tei kan duh ruangah cathiam a duhmi nih ca kha tei a hauh tikah cucu tei khawh kha i zuam a si bantukin phunphun kha a si i atu ah kan thlacamtu nih a cam bantukin Israel le Palestine an si zongah Ukraine Russia ti bantuk cun kan ram zong hi ram chungah dinnak dinlonak ral ti bantuk kha i tuk cuahmahmi hi mithmuh kan dohmi tei kan duhmi khi a si. Kum riat chung chanpian a simi Fighter Angela Lee a lung a dam lo caah lungzawtnak a neih caah ai dinhnak kha nan theih cio lai. A chimmi cu mi tampi nih kan nunnak i kan doh pengmi kan ral hi a ti. Mithmuh le lenglang deuh lawng doh ding ah hin kan ruah a ti. Asinain cu nakin a biapi deuhmi cu kan chunglei ral a ummi doh hi a si tiah a ti. I dohnak vialte ah hin a har bikmi hi minung kan chung i a ummi ai paimi thil ṭha thil ṭhalo doh hi a har bikmi a si i Rom 7:15 chungah kan hmuhmi cu tuah ka duhmi kha ka tuah lo i ka tuah kho lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah tiah mithiang Paul nih a hon timi thinlung ral pahnih i dohnak hi vulei ah a har taktakmi ral dohnak phunkhat a si. I Jeremiah zong nih minung kan thinlung a zir ning a umtuning kha Jeremiah 17:9 khan a hon chim. I minung hi kan mit in kan hmuh khawhmi ral a simi kan doh tawnmi cu atu ka hon chimmi ral tuknak kha pakhat a si i cun vawlei thil cah hin nifatin te kan tu i pumpawcawmnak rumnak hnipuan fenh eih ṭha mi cung cuan duhnak cu ca lawng ah cun timhtuah ding ah hin mi tampi kan i timtuah kan ruah fawn. Asinain mit hmuh khawh lomi ral doh hi kan philh i kan philh sual tawn i cu nih cun teinak taktak he hin a kan hlatter tawn. I kan Bible ah kan hmuhmi cu Israel mi hna Moses le Joshua hmang in Egypt saltannak in Bawipa nih lam a hruai hna i tinhmi Kanaan ram an rak kal lio ah khan mithmuh ral a simi Pathian ai phuang i rili sen zong kha an tan ko. Egypt an thih thluahmah zong khan an hmuh ko. Jordan tiva an tan zong kha an hei kal thluahmah i ram tinhmi ram ah ral kha an tu i an tei thluahmah nak kha tuanbia ah kan hmuh khawh. Asinain zei ruangah dah Israel mi hna Pathian nih a hruai hna i cuticun teinak he an van hmuh i tinhmi Kanaan ram an pha ko nain voi tampi sal an tan i Pathian lung an ton lo i an buai tawn tiah cun chunglei ral doh an rak tlolh mi a tampi. An chunglei ral cu sal an tannak chungah Pathian a thei lomi hna an thinlung put, an khuaruahnak, an hakkauhnak, an duhfahnak te hna kha chunglei ral ah nunnak a rak lak i lampi zongah Pathian nih mana cu Sabbath ni lai ahcun nihnih caan nan nan char lai. Nawl ṭha tein a pek hna nain cu an i kenmi an thinlung ral kha an doh lo tikah hakkauhnak an nei i mana hna kha a hlei in an char. Cu tikah Pathian thinhunnak an cungah a tlung. An pawngkam nunphung le an Pathian pawngkam Pathian biakmi an thinlung ah hmunhma a la i cucu a doh an theih lo tikah a ṭhang. Cu nih cun rap a chiahmi hna rap ah hin an i foih i sualnak chungah an tluk i sal zong i an tan lengmangnak kha a si. Israel mi nih Pathian nih Kanaan ram ah a kan phakpi ti kha an hngalh ko nain zeidah an i put pah ve? Baal pathian hna kha a um. Zeicahtiah cu Baal pathian cu hnuk pathian ti zongah an rak ti i cinthlakmi theipar ṭha a chuahter ti kha um caah Pathian hi zeizong vialte a si ko ti an mithmuh ral cun an kal thluahmah nain cu an theih lomi Pathian an thinlung mithmuh lo ral kha an doh lo tikah cu Baal Pathian tuahsernak chung zongah cun an i tel. Vawleicung uknak a ṭhawng tuk i a rawk kho lai lo tiah ruahmi an tuanbia kan zoh tikah zei ruangah dah an rawh, zei ruangah dah an sungh tiah cun chunglei ral lenglei in an ṭhawng tuk nain chunglei ral a doh an rak thei lo. Chunglei ral nih a tei hna. Abana ah Rom pennak Nemawing Empire an rak ti i vuleipi an rak uk. Cucu an thiamnak ral an tuknak cu a ṭha tuk nain huamsam tein an chunglei ral an doh lo tikah Ralring lo nan um, daithlang nan um, nuamhnak ti bantukin an um tikah cu nih cun an uknak hi a hrawh i Rom pennak ni a tla lomi pennak timi a rawhnak hi a si. Minung hi aho cio paoh sifak mirum a fim a hrut zong hi thinlung lei damlonak he a khat dihmi kan si. Kan thinlung a damlonak a ruang cu ai khat dih lem lai lo nain thinlung lei he pehtlai in a dam lomi lawngte kan si i raldoh a haumi khi kan si. Atu kan sining, Kawlram kan sining, Laitlang kan sining le bang ah hin cun kan thinlung hi a zaw tuk cu. Ngakchia thang deuh an tur hmanh ah hin kei cu ka ṭih tinak hnak hmanh khin ka thinlung a dam lonak hi hon chim ka van duhmi cu ka lau. Oh, cuticun kan um i thinphannak, ṭihnak, ngaihchiatnak, stress ti bantuk thinlung dam loin chim cawk lo a dam dam lonak a neimi kan si. Cucu cuticun kan i chiah ko i hmuh lomi ral kha kan doh ve lo a si ahcun cu nih cun a kan tei lai i kan tho kho lai lo. Teinak timi chungah khin kan lut kho lai lo. Doh i tei khawh i zuam kha nihin zumtu kan rian a si. A lenglei damlonak hin chunglei damlonak hi tuar a har deuhmi khi a si i tei zong hi a har ngaimi a si. Cu chunglei damlonak kan dam khawhnak ral kan dohnak ah hin teinak chungah kan hei luh khawhnak ding caah cun kan Pathian sinah kan fuh i Jesuh Khrih kha kan fuh kan panh i bawmh kan hal a hau. Mathai 11 28 ah re a thei le thil a ritmi hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai a ti. Taksa damlo vulei a tlun lio zongah kan Bawipa Jesuh Khrih hi taksa damlomi zong a sin a phanmi cu an dam i thinlung a dam lomi zong damnak an hmu i thlarau ṭhalo nih a tlakmi hna zong kha Jesuh sin an va phak i an va fuh ahcun damnak an hmu ko. Nihin ah kan thinlung a dam lomi vialte hi Jesuh Khrih sinah fuh in kan bawm ko, kan damter ko ti hi kan hau ko. Cu lo ahcun teinak nun ah kan lut kho lai lo. Chunglei ral kan doh lenmi thil tampi ai telmi lakah hin tlawmpal hon chim ṭhan ka duh. Kan lungput, kan khuaruahnak, kan i porhlawtnak, kan ruamkainak, kan puarthaunak, kan hnah a chuahnak, din lo in rian kan ṭuannak te hna hi nihin zumtu nih doh kan herh taktakmi a si i cucu tukforhnak zong khi a si. Hi nih hin Pathian he kan i pehtlaihnak zong kha a hrawh khawh i kan doh lo i kan tei lo ahcun a hrawh i kan zumhnak zong kha a hrawh i minung le minung kan i pehtlaihnak zong a ṭhatter lo i sermi thil le minung kan i pehtlaihnak zong a ṭhatter lo tu thil an si. Tei cu a har bakmi ral a si. Asinain Pathian kan sawm a si ahcun kan chung i ai paimi thil ṭhalo, thil ṭha thil ṭhalo a ummi ah thil ṭha kha i lak in thil ṭhalo kan doh tikah Pathian Thiang Thlarau nih a kan bawmh zungzal ve ti kha kan philh lo awk a si i amah bawmhnak thawngin hi ral hi kan tei khawh lai. Hi ral hi nihin zumtu kan nunnak ah kan hmuh khawh ngaimi keimah nunnak zongah nangmah nunnak zongah hi ral hi doh a herh taktakmi a si. Kan chung a ummi a si. Lungput ṭhalo nih hin buainak a chuahpi ral zong a thawhter cu. Kan khuaruahnak hna hi a ṭha lo. Kan pa Stephen pa nih Rom hrilhfiah a ṭialmi ah minung kan thluak le kan lungput ṭhat lomi te khi tawite khi a ṭial le ka lung ah a va um ngai. Pathian sinah minung kan zir ning, Pathian hmanh kha hlen kan timhnak kong khi a ṭialmi a si. Thla a cam le pakhat cu Bawipa ka sualnak rel cawk lo hi ka ngaithiam a ti le Pathian nih na sualnak a zeite kha dah ngaihthiam na duh tiah a hal a ti. Cuticun kan khuaruahnak te hna zongah hin Pathian hmanh khi kanmah duhning phun in va hlen le kanmah ruahnak chung khumh a duhmi kan si. Kan i porhlaw ngaingai hoi. Porhlawtnak Porhlawt ruamkainak, puarthaunak, hnahchuahnak te hna hi ṭih a nung taktakmi a si i hi nih hin teinak taktak timi kha a kan phakter kho lotu an si. Kan Baibal chungah kan hmuhmi cu Potiphar le nupi le Joseph kong kan hmuh. Joseph a nunnak khi kan zoh tikah Pathian nih timhpiakmi cu a nei ko. Mang zong in a rak chimh nain teinak taktak a hmuhnak ding caah hin ral a dohmi a fawi lo. I cu ahcun Potiphar nupi nih a lem i nihin mi tampi cu si u sih law kan bawi nupi va si a vai dawh ngai hoi lai a thli te vai duh tikah cun sal a si hmanh theih loin nuam tak in um ding khi a si nain a chung i ral pahnih ai domi ah khan a ṭhalo timi nih a tei i cu ral cu a doh khawhnak kha Joseph nih a doh khawhnak thinlung ral biatak te a doh caah khan cu sualnak cun a luat khawhnak kha a si. Cu ral kan doh tik belte ah hin chunglei ral kan doh ah lenglei ral kan doh ah hin Pathian umpinak hi a rak biapi tuk. I zumtu hna Pathian umpi lonak in a kan umpi lo ahcun teinak taktak timi hi kan hmu kho lo. Ral kan doh lio caan ah har kan ton lio caan ah kan nunnak a buai tuk lio caan ah vulei thil nih a kan ṭem tuk lio caan ah hin Jesuh Khrih bia van van hngalh ṭhan le a kan cawnpiaknak van hngalh ṭhan nih hin ral tei khawhnak ṭhawnnak a kan pek thazaang a kan pek i hrimh ṭhannak a kan pek ṭhawnnak a kan pek dinlonak thil tuah ding a si zongah ding tein kar a kan hlanter ṭhantu hi kan Pathian a bia hngalh ṭhannak kha a si. Ral kan dohnak a herhmi Bawipa bawmhnak a herh. Cu ve bantuk cun thla zong kan cam a hau i Baibal zong kan rel a hau. Cu tikah Pathian duhnak kan theih lai i cucun ṭhawnnak kan hmuh lai i kan tei khawh lai. I kan Baibal ah hin atu nai kan relmi ah vulei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah vulei cu ka tei cang tiah Jesuh Khrih nih a kan ti i keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak zong nan hmuh lai ti kha kan hon hmuh. I cu ral doh tikah hin ṭih hlah u tiah cahlun he cathar he Pathian nih a zungzal ṭih hlah na thinphang hlah ti hi a kan ti pengmi a si. I kan Bible ah ṭih hlah na thinphang hlah ti voi tam tuk kan hmuh i mizengpa Jesuh Khrih nih na lungdong hlah tiah Matthai pakua pahnih ah a tinak kan hmuh. Thichuak zawtnak a ngeimi nu kha Jesuh Khrih puan a tongh i a thin a phan lio khan na thin phang hlah tiah Matthai pakua 22 ah kan hmuh. Cun Jesuh ti cung i a kal i mi thla hmuh lau in a zultu pawl an lau lio ah nan thin phang hlah u tiah Matthai 14 27 ah kan hmuh. Mitcaw Bartamu kha na tha nuam ko tiah a tinak zong kha kan hmuh i mithiang Paul kha thawngṭha ca ral a doh cuahmah lio ah lamkaltu 23 11 ah na lungṭhul lai cih tiah Pathian nih ṭih hlah a tinak kha kan hmuh khawhmi a si. Kei hi ka ral rak chia tuk le ṭih timi hi ka lung a fiang tuk. Khi ral kan doh hlan i kan ṭih a si ahcun 50 cu kan sung cang ti kha a fiang. Thil kan cawn tik zongah hin kan ṭih tikah thiam teinak chungah hin cu nih cun a kan donh tuk. Cucaah Pathian nih hin ṭih hlah u tiah a kan ti tik hin hi ṭihnak um lo si loin ralṭha in um ko u ti kha a kan chimhmi a si. I Jesuh cu vulei teitu a sinak kha tampi lakah kan theih ciami tlawmpal ka hon chim lai. Zei bantuk biaknak a si zongah an hruaitu hna hi an tuanbia kan rel tikah thlan in an chuak kho lo, thlan tangah an um dih. Jesuh Khrih cu vulei a um lio ah hin vulei nih a tei bak lo. A pum tuahsernak, a khuaruahnak hi a tei bak lo. A har bikmi ral a doh, Gethsemane dum i thla a cam zongah hin Vulei nih a tei lo. Satan nih a tei lo. A lem sawi, sawi chel, a thangchiat chel, sihmanhsehlaw cu nih cun a tei lo. Amah tu hi teitu taktak a si. I zultu le amah bia a ngaimi hna zong kha zei a ti? Nannih cu vulei nih an hua hna lo. Zeicahtiah vulei he hawikom nan si a ti. Kei cu vulei nih a ka huat zeicahtiah vulei kha na nuncan a ṭha lo tiah ka sik a ti. Vulei a situ pa a si. I kan ca i thihnak fak bik a in lai zongah lih an puh, an tuk an velh, a pum an hrem, a thinlung ah hma um seh tiah an serhsat. Asinain cutluk an ti ahcun lih kaa khat zong hi a chim lo i biachia kaa khat zong a chim lo. Lih nih a tei lo i biachia kha a nun in a teitu kan Bawipa a si. A thattu caah ka pa ngaithiam hna a ti. I Jesuh cu thlan nih khin a nenh kho lo. Thlan nih thlan kha a tei i thihnak a kan teipiaktu a si. Cun a tei rihmi cu a nunnak chungah Cathiang kan hmuh tikah hin mi kha bia ṭhalo le a tuk a velhmi hna zong kha hei chiatserhnak zong a chim lo i a hmur hmurka zong a teitu pa a sinak kha kan Bawipa Jesuh Khrih hi a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Nihin zumtu hna nifatin te i kan herhmi hi zeidah a si? Zei ral doh dah kan herh ti hi tuzing ah a thar in kan hngalh ciami kha hon hngalhter ṭhan hna ka van duhmi a si. Paul, mithiang Paul, thawngṭha caah ral a do. Teinak hi teinak taktak hi timi le a dingmi teinak timi a man a fak. Paul zong hi Khrih a theih hlan ah cun mi a tlaih thluahmah hna le thong a thlak hna le ka tei rua hna a ti nain a tei lo cu. Asinain Khrih he an i ton tikah cun cu teinak caah thawngṭha a chim tikah hin tukvelhnak le hremnak le thongtlaknak a um. Cu zongah cun a leng um he thonginn um he zong hin Paul hi mi ralṭha taktak a si. Pathian caah thawngṭha caah a nunnak dihlak in ral a domi pa a sinak kha kan hmuh i Filipi Khrihfabu hna zong keimah he hmunkhat ah ral doṭi dingin tiah a hon tinak hna kha a si i a chimmi belte cu teinak petu cu Bawi, Bawipa a si ti kha a chimmi a si. Kan ramkhel rianṭuannak zongah hin thinlung raldohnak hi a biapi tuk awh. Kan thinlung ral doh loin a leng hriampi lawng in kan doh a si cun kan tei a leng khin a teimi lo hmanh si law a tei teinak taktak khi a si lai lo. A buai tuk cu nainganyi ramkhel rian ah hin thinlung ral ruangah dawhaw kan doh lo ruangah dawhaw ana sin timi zong an chuak cu. Ram zong a si a fahnak hi thinlung in a chuak cu. Ram ṭhangcho a ṭhangchomi ram kan timi hna khi hruaitu le rammi thinlung ah dawhaw doh awk hna ral kha an rak doh cang cu. Mi zawn ruahnak hna an nei cu. Keimah ti rumro kha an tei cu. Hakkauhnak an tei cu. Dinlonak an tei cu. I zawn ruahnak tu in an tei cu. Cucaah ramkhel rian zongah hin hmuhmi lawng si loin hmuh lomi ral he kan doh taktak ah hin teinak taktak ti kan hmuh lai. Pawcawmnak ah atu thawngthanhtu nih a chim bantukin pawcawmnak rian kan ṭuannak zong thinlung ral biatak te kan i ven lo ahcun aw sipuayi kan tuahnak hin mi kan i theih lo mi thattu zong kan si kho cu. Mi mitthli a tlakter thluahmah mi, Mi thinlung a kuaiter thluahmah mi zong kan si kho cu. Cucu kan Pathian nih a kan duhpiak lo zumtu hna cu. Vulei ah cite bantuk mei bantuk i a ceu i teitu taktak dirhmun ding kha kan Pathian nih a kan duhpiak caah sipuayi pawcawmnak kan tuah ningcang le khuaruat tein Pathian ṭihzah bu te i kan kawl a si cun Bawipa nih hin teinak taktak chungah khin a kan luhpi ko lai. Kan Pathian biak zongah cucu a si. A lenglang i hlawptlo ngai phun van i chawnh i Pathian nih thluachuah in pe seh ti rumro zong khi khakha ka sawimi si lo na khakha a hrin thar ai thleng taktak ti kan hei tahnak taktak cu a chunglei khi dawkaw si cu. Chunglei thlennak nih hin lenglei ziaza hi a chuahter i Pathian he kan i ton taktak i kan i thlen taktak kan hrin ṭhan taktak ahhin teitu taktak zungzal nunnak a co ding khi kan si. Nihin ah a lenglang le mithmuh ah Fighter Angela Lee bantuk in teitu ah ruahmi na si ko zongah na chunglei na ral na tei lo ahcun teituk teitu taktak na si ka si tiah kan i ti kho hnga maw? Cu kan chunglei ral kan tei khawhnak ding caah kanmah te lawng cun kan doh khawh lai lo caah Pathian Jesuh Khrih fuhpanh i bawmh hal kha kannih zumtu kan rian a si. Amah cu zeizong vialte teitu bawi a si. Jesuh bia ai cinkenmi Johan cakuat pakhat pahnih hleili le Jesuh chungah a ummi Johan pakhat cakuat pakhat pali pali le Pathian fa Jesuh a zummi Johan cakuat pakhat panga pali panga kan hmuhmi Jesuh bia aa cinkenmi Jesuh chungah a ummi Pathian fa Jesuh a zummi cu vulei le a uktu pa teitu an si ti kha kan cathiang ah kan hmuh khawhmi a si. Nihin thawngṭha nih a kan chimh i Jesuh Khrih nih a kan pekmi hi teinak taktak kha tingco cio hna seh tiah a kan pekmi a si. Cucu conak ding caah lenglei teinak lawng si loin chunglei kan dam lonak, chunglei ral kha a do i cu damnak he vulei ah a tlong a leng i Pathian duhnak a tuah i ral teitu taktak si dingah kan Cathiang nih a kan sawmmi a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh.